Ta solamente ROA ta hasi investigashon di nos merkado laboral. Tin sifranan anualmente tambe di CBS ku ta duna sierto indikashon, pero tin tambe e pèrmitnan di trabou ku ta ser entregá tur aña na Boneiru. Na e momento aki nos sa por ehèmpel ku den sektor di horeca na Boneiru 90 pa 95% di hendenan ku ta laborá den horeca na Boneiru no ta hendenan lokal. Den konstrukshon nos sa ku 85% di hendenan ku ta den konstrukshon no ta hende lokal. Keme e datonan ei nos ta disponé di nan. Nos no tin por ehèmpel laga bisa un konteo òf tur aña di nobo ta hasi un investigashon di nos merkado laboral kompleto, pero tin hopi sifranan si ku ta indiká unda tin ku bai. Banda di esei nos mester lubidá ku gobièrnu tambe konstantemente ta tuma sierto desishon. Un di e desishonnan ta por ehèmpel ku mester bin mas kamber di hotèl na Boneiru. Kada kamber ta nifiká un trahadó èkstra den e sektor di hóreka. Keme e tur e sifranan ei ku bo ta risibí por ehèmpel via Toeristenburo, via kaminda ta e ofisina ku ta entregá premio di trabou, desishonnan ku gobièrnu ta duna tur ta indikativo pa bo sa unda e nesesidat ta riba nos merkado laboral. Na e momento aki nos tin ku bisa ku tin hopi trabou, pero falta hopi mas training pa nos hendenan lokal, pasobra tin hende tambe por ehèmpel pa motibu di pandemia a pèrdè trabou òf ke kambia di trabou. Ta nifiká ku mester trainan tambe pa nan hasi e trabou nobo ku nan a skohe p'e. Mi ta spera ku pronto op e kompanianan lokal tambe, por ehèmpel e sektor di horeka, tambe kuminsá invertí den su enseñansa. Esunnan por ehèmpel den konstrukshon tambe kuminsá invertí den su enseñansa pa asina nos ta ménos dependiente di trahadónan ku ta bin djafó. I asina nos hendenan lokal ta haña oportunidat úniko pa nan sigui nan estudio na kas. Esaki lo trese un kos mas importante kuné, ku ora nos por ofresé nos propio estudionan riba nos propio isla. Ku ora bo ta ofresé estudionan akinanan i si e alumnonan kabié ku éksito, ta nifiká ku bo ta kaba bo estudio akinan sin debe.